Экологон туризмы рӕзтӕн национ парк Аланийы фӕнд кӕнынц этнографион хъӕу саразын. Уый тыххӕй фехъусын кодта национ парчы туризмы фарстаты директор Гуӕздӕрты Альбина. Инфраструктурӕйы бӕстыхӕйтты рацарӕзты фӕдыл сарӕзтой туристон концепци. Уымӕ гӕсгӕ паркмӕ бацӕуыны хъуамӕ фӕзына визит-центр. Этнографион хъӕу куы саразой, уӕд уым та уыдзысты нывгӕнджыты арт-резиденцитӕ. Уыцы проект сӕххӕст кӕнын фӕнд кӕнынц грантты фӕрцы. Агурынц уал амалхъом адӕмы. Парчы разамынд курдиат балӕвӕрдта национ проект «Экология-йы» бацархайынмӕ дӕр. Гуӕздӕрты Альбинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, парк Алани у ӕнцонвадат туристон балцвӕдтӕ аразынӕн. Фӕлладуадзӕн бонты адӕмӕн сӕ бон уыдзӕн Цӕгат Кавказы рӕсугъддӕр рӕттӕй иу Дыгургомы цымыдисаг бынӕттӕ фенын. Райсомӕй сихормӕ фистӕгӕй ссӕуӕн ис цъититӕм, хи цӕстӕй хӕххон малтӕ фенӕн. Уӕдӕ алайнаг культурӕйы мӕсгуытӕ ӕмӕ цыртдзӕвӕнтӕм дӕр акӕсӕн ис ӕвӕлмаст цӕстӕй. Парчы сӕмбырд кӕнӕн ис алыхуызон кӕрдӕджытӕ, мӕцкъуы, кӕркмисындзӕг, уагъылы. Национ парчы фӕцӕуынц квестытӕ дӕр, саразынц дзы эко-лагерьтӕ. Ног балцвӕд скӕнынӕн июлы райдиан ам ӕнхъӕлмӕ кӕсынц бархионтӕм. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ 2018 азы Цӕгат Ирыстоны национ парк бабӕрӕг кодта 9500 адӕймаджы.